Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a Bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch. Gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddi, stori am Plwmp a'r trwmped gewn ni. Ti'n cofio Plwmp? O na, dwi'n hwyr yr ymarfer, gwaeddodd Plwmp mewn panig. Rhoddodd ei drwmped a'i gerddoriaeth yn y cas yn frysiog, cyn rhedeg i lawr y grisiau o'i ystafell wely i'r ystafell gerdd. Roedd wedi bod yn ymarfer ei drwmped ers oriau, yn benderfynol o chwarae pob un nodyn yn gywir. Chi'n gweld, roedd band Cyw yn mynd i gystadlu yn Eisteddfod Byd Cyw cyn bo hir, felly roedden nhw wedi bod yn ymarfer ers misoedd, fel y byddai eu perfformiad yn berffaith ar y diwrnod mawr. Pan gyrhaeddodd Plwmp yr ymarfer, roedd yr anifeiliaid eraill yno'n barod, yn dal eu hofferynnau ac yn aros amdano ers rhai munudau. Cochodd Plwmp fymryn wrth ddweud, oh, mae'n ddrwg gen i mod i'n hwyr. Paid â phoeni, Plwmp, meddai Cyw yn garedig. Ti ma nawr, a dyna beth sy'n bwysig. Estyn dy drwmped a dy gerddoriaeth, ac mi ddechreuwn ni. Doedd Plwmp ddim eisiau gwastraffu mwy o amser, felly tynnodd ei drwmped mas o'r cas yn gyflym ac estynnodd ei gerddoriaeth yn frysiog a'i rhoi ar ei stondin. Ydy pawb yn barod? gofynnodd Cyw. Barod, atebodd pawb yn frwdfrydig. Iawn te. Un, dau, tri, pedwar. Cyfrodd Cyw a dechreuodd y band chwarae. Cyw ar y drymiau, Bolgi ar y gitar, Llew ar y piano, Deryn yn canu, a Plwmp, wrth gwrs, ar y trwmped. Ond roedd rhywbeth o'i le. Doedd y darn ddim yn swnio cystal ag arfer, a dweud y gwir, roedd e'n swnio'n ofnadwy. Pawb i stopio, gwaeddodd Llew. Be sy'n mynd mlaen 'ma? Mae rhywun yn chwarae nodau anghywir. Edrychodd pawb ar ei gilydd mewn penbleth, gan godi ysgwyddau a dweud, nid fi. Iawn, driwn ni eto ar ôl pedwar, meddai Cyw yn amyneddgar. Dwi'n siŵr y bydd popeth yn iawn tro 'ma. Un, dau, tri, pedwar! A rhoddodd y band gynnig arall arni. Ond chi'n gwybod be? Roedd y darn yn dal i swnio'n wael iawn. Roedd rhywbeth mawr o'i le. Oh, newn ni byth ennill yr Eisteddfod yn chwarae fel hyn, meddai Jungle. Be sydd wedi digwydd i ni? Rŷn ni arfer bod mor dda. Hmm, efallai na ddylen ni gystadlu wedi'r cyfan, meddai Bolgi'n drist. O, oh, peidiwch â bod mor ddigalon, meddai Cyw yn benderfynol. Mi rown ni un cynnig arall arni. Un, dau, tri, pedwar. A dechreuodd y band chwarae eto. O, oh, na! Mwy o sŵn ofnadwy! Yn sydyn, sylweddolodd Plwmp beth oedd wedi digwydd, ac mai ei fai e oedd y cyfan. Ac os oedd e'n cochi pan gyrhaeddodd yr ymarfer yn hwyr, wel, roedd ei wyneb e fel tomato nawr. Um, dwi'n meddwl mod i'n gwybod beth yw'r broblem. meddai'n dawel. Peidiwch â bod yn flin gyda fi, ond ro'n i ar gymaint o frys pan gyrhaeddes i'r ymarfer. Dwi wedi bod yn chwarae fy ngherddoriaeth ben i waered. Roedd yr ystafell gerdd yn dawel am eiliad. Wedyn, dechreuodd ffrindiau Plwmp i gyd chwerthin nes bod eu boliau nhw'n brifo. Doedd neb yn flin gyda Plwmp, siwr iawn. Roedd pawb yn falch bod y dirgelwch wedi i ddatrys. Trodd Plwmp ei gerddoriaeth y ffordd gywir, a cafodd band Cyw ymarfer gwych. A do, Mi enillon nhw Eisteddfod Byd Cyw. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.